Миңә үпкә белдерҙе бер ҡатын. Туҡтатты ла урам сатында. Сәләм биреү түгел, баш ҡаҡмайһың. Һин миңә тап булған сағыңда. Шөһрәт һәләк күтәрә лә күккә, маһайта шул һеҙҙең халыҡты. Мин ғәйепле. Аҡлар һис әмәл юҡ иргә лайыҡ түгел ҡылыҡты. Ыҡ-мыҡ иттем. Эйе, эйе тинем. Артта ҡалды йәшлек ярҙары. Хәтирәнең нәфис сәскәләрен күмеп китте заман ҡарҙары. Ярҙар, ҡарҙар. Ҡуйсы! Көлә ҡатын. Шундай мәҙәк. Бүтән табылмаҫ. Күптән түгел бәпес туйында бит. Һинең менән булдыҡ табындаш. Ҡара кистән һары таңға саҡлы гөрләп торҙо кәйеф-сафалар. Ундай кистәр һирәк килә, шағир, ундай таңдар һирәк аталар. Дуҫың менән алмаш-тилмәш миңә комплиментлы һүҙҙәр ҡуштығыҙ. Онотҡанмын. Ғәфү, ғәфү, ханым. Кисерегеҙ мине. Хушығыҙ. Әгәр онотһам, мин хәтәр юлда. Михнәт уртаҡлашҡан дуҫымды, яу ҡырында күкрәгемдең утлы яраһына баҫҡан устарҙы, әгәр онотһам мин ел-дауылда мине ышыҡлаған ағасты, йәнһеҙ төндә йәнем өшөгәндә йәнемә биргән ҡарашты, онотһам мин, йәшен атһын, мине йылан саҡһын һәм кешеләр ғәфү итмәһен. Эсәр һыуҙарымдың тәме китһен, харам булһын хәләл икмәгем. Кешеләр ҙә бәлки ғәфү итәр, мин үҙемде ғәфү итмәмен. Майҙандарҙа бергә бейегәндәр, табындарҙа бергә булғандар, осрағанда һеҙҙе танымаһам, кисерегеҙ мине, туғандар.